Nihayet. Selim. Zeynep. Canım sen daha uyumadın mı? Yok, seni bekledim. Keşke uyusaydın. Üzüldüm bak şimdi. Çok merak ettim seni Selim, çok merak ettim. Geldim işte bir tanem, geldim. Taksi nerede? Ha, şoför arkadaşa verdim aracı. Ben de 1-2 saat dinlenip sonra çıkacağım zaten. 1-2 saat mi? Hay Allah, çok yorgunsun. Hadi geçelim içeride, dinlen güzelce. Tamam bir tanem. Hadi gel canım. Nasıl geçti ilk günün? İyiydi. Selim, alışabilecek misin bu düzene? Ha? Ne bileyim, böyle birkaç saatlik uykuyla gece gündüz demeden yollarda olacaksın. Alışırım Zeynep, dayanırım. Bari sadece gündüzleri çalışsan. Biz bugün çok merak ettik seni. Aklımız hep sende kaldı. Zeynep, bu işe ihtiyacım var. Başka çarem yok. Biliyorum. Yani Selim bak, biz bütün gün sağ salim eve dönebilecek misin diye düşündük durduk. Ne bileyim, bu iş çok tehlikeli. Bir sürü tanımadığın insan inip biniyor arabana. Hırsızı var, gaspçısı var, Allah korusun. Bugün bir şey mi oldu yoksa? Yok bir tanem. Doğru söylüyorsun değil mi? Evet hayatım, için rahat olsun. Sadece biraz yorgunum. Dinlenmem lazım. Yavaş yavaş alışırım bu tempoya ben. Zeynep, hadi ama tamam mı dedim. Sevgilim benim. Uyumadın mı daha sen? Yine çok acil bir işin çıktı galiba. Bana haber vermediğine göre. Ya of Umit, bir kere oldu diye aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Arzu neredeydin? Kızlarla buluştum. Bir yerde toplanmışlar. İşte illa Arzu da gel dediler. Ben de gittim. Bana haber verme gereği görmedin tabii değil mi? Her zamanki gibi. Ben söyleyecektim ama sen odanda çalışıyordun.
ben de rahatsız etmek istemedim. Şimdi dikkatini dağıtıp seni meşgul etmeyeyim dedim. Arzu, bu söylediğin çok saçma. Biz artık aynı evde yaşıyoruz. Ya ben odamdaydım, rahatsız etmedim ne demek? Ben dünyayı mı kurtarıyorum sanki odamda? İşte ben rahatsız etmeyeyim demiştim. Neyse Arzu, neyse. Ben de birlikte yemek yeriz diye düşünmüştüm ama... Ya ben de kızlar çağırınca işte plan bir şey değildi zaten. Erken dönerim sandım. Ama işte laf lafı açtı. Zaman nasıl geçtiğini anlamamışız. Ya her şeye geçtim. Çok da merak ettim seni. Sen beni merak mı ettin? Yoksa sen karını mı özledin? Arzu lütfen. Ya tamam ama işte ya kızlar çağırınca ben de gitmek istedim. Hem bu ara çok bunalmıştım. Hem sen de çık demiştin. Ya hayatım ben sana niye gittin demiyorum ki. Sadece niye haber vermeden gidiyorsun diye kızıyorum. Tamam haklısın. Özür dilerim. Hem uyumayıp beni beklediğini bilseydim ben de daha erken gelirdim. Bir daha tekrarlanmasın ama. Tamam. Hoş geldin abla. Selim uyuyor mu hala? Gözünü açacak gibi değil vallahi. Ay ne güzel sıcacıkmış ekmek. Elif'i okula bıraktıktan sonra fırına uğradım. Hadi kızlar, geçin sofraya. Anne biz doldururduk. Olur mu canım? Zeynep zaten hazırlamış masayı. Hiç olmazsa bu kadarını yapayım. Sağ ol anne. Zeynep, ne yaptın? Selim'le gece konuşabildin mi? Ya nasıl geçmiş ilk günün? İnşallah bir sorun çıkmamıştır. Yok, çok şükür çıkmamış. Ama çok yorgundu geldiğinde. Çok da geç geldi. Anladım canım. Canım şu gazetiyi uzatır mısın bana? Hayırdır kızım? İş ilanlarına bakacağım anne. Selim'in yükünü hafifletmem lazım bir şekilde. Abla sen bak da sonra ben de bakayım. Tamam canım. İnanamıyorum ya. Şu kadının giydiğine bak. Kör falan olması lazım bunu giymek için. Baksana. Gerçekten öyle. Hayır yani hiç seveni yoktu demek ki. Kimse uyarmamış kadını. Siz kadınlar çok fenasınız. Hiç fena falan değiliz. Bir tek bu kadın öyle. Baksana bana cinayeti işlemiş. Şimdi kendini böyle çok güzel falan da zannediyordur ha. Arzu, harekete geçtim. Merak etme. Kiminle mesajlaşıyorsun? Kızlarla. Dün akşam muhabbet dönüyor da hala. Anlaşılan çok eğlendiniz ha? Tabii. O kadar kadın bir araya gelince. Hayatım, peynir yesene. Bak çok güzel tatlı. Sağ ol. Hmm. 2016 bayağı kârlı geçmiş anlaşılan. Böyle giderse burası gibi bir atölye daha açar vallahi bu Cevahir. Tabii ben izin verirsem. Aa, Temmuz ayında 5000 liralık zarar mı var ne? Ne oluyor ya? Ağustos ayında da hiç teslimat yapılmamış neredeyse. Kolay gelsin. Sağ ol. İyi misin sen? İyiyim. Ay, seni bir anda karşımda görünce. Çay getirdim. Sağ ol. Tamam gidebilirsin.
Ya yüzün bembeyaz oldu da. İyiyim dedim ya, iyiyim. Hadi oyalama beni de işime gücüme bakayım. Tamam, kolay gelsin. İyi günler. Ben bu gazetedeki iş ilanınız için aramıştım da. Öyle mi? Tamam, sağ olun. İyi günler. Aradıkları elemanı bulmuşlar. Olsun abla, kısmet değilmiş demek. Alo, iyi günler. Ben bu gazetedeki iş ilanınız için aramıştım da. Hı hı. Öyle mi? Yalnız benim İngilizcem yok. İlanda vasıfsız eleman aranıyor demiştiniz. Anladım, sağ olun. Teşekkürler, iyi günler. Yok, bu da olmadı. İnşallah bir an önce iş bulurum da... keşke atölyeden ayrılmasaydım demem. Elbette bulunur kızım. Peşinden kovalayan yok ya. Hem şu hayatta insanın onurundan, gururundan önemli neyi var ki? Arzu, Evet hayatım. benim aklıma seninle ilgili çok güzel bir fikir geldi. Neymiş o? Hani bu tekstil işi falan diyordun ya. Şimdi diyorum ki... Nişantaşı'nda sana şöyle çok güzel, şık, böyle... bir moda evi mi açsak ha? Moda evi. Evet. Ya önce bu işten anlayan profesyonel bir ekip buluruz. Tamam biliyorum biraz uzun sürecek bu süreç ama... kendi markanı yaratıp kendine has böyle özel konseptler üretebilirsin. Nereden geldi aklına bu fikir? Sen zaten uzun zamandır istiyordun böyle bir şey. Ben de düşündüm, bana da mantıklı geldi. Ya diyorum ki böyle İstanbul'un en seçkin semtlerinden birinde şöyle güzel bir moda evimiz olsa, sen de bunu işletsen, kendi adını, kendi markanla beraber tüm dünyaya duyursan, hem sosyetenin önde gelen insanlara da müşterilerin olur. Sence de güzel fikir değil mi? Evet. Çok teşekkür ederim hayatım ama bence hiç gerek yok. Yani niye öyle diyorsun ki? Bak hem eğer bu işi yaparsan... Hayatım, gerçekten gerek yok. Ben ne yapacağımı buldum bile. Merak etme sen. Güzel. Bakalım bu açıklar nasıl kapanacak sevgili patronum. Kolay gelsin. Sağ olun. Hesapları mı inceliyorsun? Güzel. Vallahi ne şanslı adam var. Senin gibi muhasebeci herkese nasip olmaz. Yüzünde de güller açıyor ha. Kusura bakmayın, biraz canım sıkıldı da. Hayırdır ya? Pek hayır değil Cevahir Bey. Siz gelmeden önce hesapları inceliyordum. Gelir gider dengesi biraz şaşmış. Allah Allah. Yani tıkır tıkır işliyorduk biz ya. Vallahi ben de öyle zannediyordum ama işler hiç de sandığımız gibi değilmiş. Yani 2016'da bayağı açık vermişiz. Nasıl olur ya? O işte bir yanlışlık vardır. Bir sürü sipariş almadık mı biz? Aldık da. Yani onların neredeyse hepsi küçük bütçeli işlerdi. Hayır, onu da geçtim. Maliyet gelir gider dengesi feci. Ya kar falan yok yani. Subhanallah ya. Nereden çıktı şimdi bu iş ya? Vallahi ben birazdan ayrıntılı döküm alacağım zaten. O zaman size daha net bilgi veririm. İyi. Hallet bir an önce. Dur sen daha dur. Bak o hesapları nasıl yerle bir ediyorum ben.
Evet o ilan. Olur. Tamam o zaman ben bugün geleyim görüşmeye. Günaydın. Günaydın oğlum. Adresi alabilir miyim ben? Yazıyorum. Numara kaç demiştiniz? Tamamdır. Oldu. O zaman bugün görüşmek üzere. İyi günler, kolay gelsin. Hayırdır abla? İş ilanlarına bakıyordum da bugün görüşmeye gideceğim hatta. Hadi hayırlısı olsun kızım. Amin anne. Selimciğim, ne yaptın sen? Nasıl geçti ilk günün? İyi, yolunda gitti her şey. Aman iyi, çok şükür. Allah'ım seni kötülüklerden korusun yavrum. Amin inşallah. Öyle her müşteriyi kabul etme taksine. Önce bir bak bakalım, gözüne keser söyle arabanı. Oğlum gülme, ciddiyim ben. 3 kuruş fazla kazanacağım diye canını tehlikeye atmaya değmez. Tamam anneciğim, tamam. Merak etme sen. Neyse sen kahvaltını yap da ben sana güzel bir kahve yapayım. Yanına da kek. Fazla vaktim yok canım. Kahvaltımı yapayım, çıkacağım ben. Nereye oğlum? İşe anne. Zaten sabaha karşı gelmişsin. Bu kadar erken gidilir mi? Dinlenseydin biraz oğlum. Ben dinlendim anneciğim zaten. Şimdi şoför arkadaş da gelecek. Ondan aracı almam lazım. Ben çayını koyayım. Tamam canım. Muratcığım hadi gel, kahvaltımız hazır. Hadi otur canım. Her şey hazır. Ben bir çayımızı alıp geliyorum. Hadi be Ayla, hadi be Ayla ya. Aç şu telefonu be. Of. Yok. Bu kızın başına kesin kötü bir şey geldi. Lan. Ya babası zarar verdiyse? Ya kötü bir şey yaptıysa Ayla'ya? Ulan var ya, yemin ederim vicdan azabından yaşayamam. Gebertirim kendimi. Muratcığım, sen kimle konuşuyordun canım? Bir sıkıntın mı var? Yok. Önemli bir şey değil. Tulay abla, ya benim sana bir şey söylemem lazım. Aslında ben deminden beri Ayla'yı arıyorum ama bir türlü ulaşamıyorum ona. Muratcığım, kızın bir işi falan vardır yani, o yüzden ulaşamıyorsundur. Ya yok be abla, alakası yok. Ben Ayla'nın kalbini çok kırdım. O yüzden telefonlarımı açmıyor. Ama şimdi de çok merak ediyorum. Sen ne yaptın Murat? Ya orasını boş ver abla. Çok büyük bir eşeklik yaptım işte. Kızın kalbini kırdım. Ama Murat bak, beni korkutuyorsun. Yani endişelendiriyorsun. Şunu doğru düzgün anlatsana ya. Ablacığım bak, gerçekten doğru düzgün anlatılacak bir şey yok. Ben Ayla'nın kalbini kırdım. Hepsi bu. Kız da dünden beri en aşağı 100 defa aradım. Açmıyor işte telefonlarımı. Çok merak ediyorum abla. Allah Allah. Demek kızı o kadar çok üzmüşsün ki. Yani sen telefon açacaksın ona, o telefonlara cevap vermeyecek. Yani bu Murat olacak iş değil. Allah, ben de bilmiyorum abla ama evet, çok kırdım. Ya Tülay ablacığım, bir kere de sen denesen ha. Arasana bir Ayla'yı, belki senin telefonunu açar. Tamam sakin ol. Çalıyor. Allah'ım ne olur hadi ya, hadi be Ayla ya. Murat, ya sonuna kadar çaldırdım ama cevap vermedi kız. Ben dedim sana abla, değil mi? Bu kızın başına kesin kötü bir şey geldi. Yoksa niye açmasın ki bu kadar? Dur hemen fena düşünme sen de ya. Allah Allah. Ya Murat, sen bu kızı bu kadar üzecek ne yaptın ki? Ağzından da laf alınmıyor maşallah. Artık ne yaptıysan bir şey de anlatmıyorsun.
Ben çıkıyorum. Dışarıdan bir isteğiniz varsa haber edin, olur mu? Abla beraber çıkalım, ben bırakırım seni. Yok Selim'cim, sen hiç rahatsız olma. Ya kahvaltını et güzel güzel. Hem zaten gideceğim yer yakın, ben kendim giderim. Peki. Hayırlı haberlerle gelirsin inşallah kızım. İnşallah anneciğim. Abla bol şans. Sağ ol kuzum. Hadi görüşürüz. Hadi yavrum, güle güle. Murat. Ayla arıyor. Gerçekten mi? Alo, Ayla duyuyor musun beni? Ay duyuyorum da ne gerek vardı böyle oyunlara? Ya Tulay ablanın telefonundan aramalar falan. Seninle görüşmek isteseydim aramalarına geri dönerdim zaten. Ya Aylacığım ne olur yapma böyle. Bak vallahi billahi ben çok merak ettim seni. Deli gibi pişmanım ya. Ya seni kaç defa aradım ben. Haberin var mı benim senin? Niye açmıyorsun telefonlarımı? Biliyorum. Telefonumun şarjını da yedin bitirdin zaten. Ama yeter bu kadar. Sesini daha fazla duymak istemiyorum. Kapatıyorum. Ayla sakın kapatma. Ne olur kapatma ya. Ne diyeceksin? Çabuk söyle hadi. Şey diyecektim. Buluşalım mı ha? İmkansız. Ya Ayla ne olur bak yapma böyle. Bir şekilde yolunu bul. Şu bizim park var ya merkezdeki. Onun orada buluşalım ha? Ne dersin? Mümkünatı yok. Ya Ayla ne olur ya. Katiyen olmaz. Ya Ayla bak iki gözüm önüme aksın ki. Vallahi billahi meraktan öldüm ya. Ya kaç gündür ben seni düşünüyorum. Senin haberin var mı? Ha? Ne olur yapma böyle. Gel buluşalım. Kırdım kalbini. Bırak affettireyim kendimi. Düşünmem lazım. Beni çok kırdın Murat. Kalbimi tuz buz ettin. Ya biliyorum Ayla. Biliyorum. Ben zaten bildiğin tipik saf tertemiz bir hayvanım. Hatta yok. Ben bir hıyarım. Allah benim her türlü bin belamı versin, değil mi? Olmaz mı? Ne olur be Ayla? Peki. Tamam. Konuşalım bakalım. Vallahi mı? Biraz zor olacak ama kimseye görünmeden çıkarım artık evden. Diyeceğini der gidersin. O kadar. Tamam ben buluşacağımız yere ve saatini sana mesaj atarım, olur mu? Oh be! Çok sağ ol be ablam. Ay dur deli çocuk. Ya vallahi Tülay ablacığım sana ne kadar teşekkür etsem az. Sayende konuşabildik. Ya Murat, ya sen bu kıza aşık mısın? Yok canım ne aşkı ya? Nereden çıktı o şimdi? Ay ne bileyim ben, yani baksana sanki aşıkmışsın gibi görünüyor. Yok be ablacığım benimki birazcık vicdan diyelim ya. Şimdi kızın kalbini çok kırdım ya. O yüzden gönlünü alayım dedim. Yoksa ne aşkı? Karnım da zil çaldı ya. Hadi yemeği yiyelim. Afiyet olsun. Ye. Melek Hanım. Hayırdır? Kötü bir durum yoktur inşallah. Yok, bir iş görüşmem vardı, ona yetişmeye çalışıyorum. Neyle alakalı? Ya ben de tam olarak detayları bilmiyorum da gene bir tekstil atölyesi işi. Gene bildiğiniz iş yapacaksınız o zaman. Tam olarak öyle denemez. Biraz getir götür işi bu. Anlıyorum. Olsun. Umarım iyi geçer. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Ya arkadaşım, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ne demek önümüzdeki ay? Ya bak kardeşim, ben senin dikişlerini diktim mi? Diktim. Teslimatı yaptık mı? Yaptık. Bu ne ayak şimdi ya? Ya tamam be, kesin bana okumayın. Gidin kendinize başka birini bulun. Yok size bir daha işmiş. Şerefsiz. Hayırdır Cevahir Bey, ne oldu? Ya bu geçen Perşembe teslimat yaptık ya bir tane. Bugün yarın diye ertelediler. Şimdi de önümüzdeki ay diyorlar ödemeyi. Ama yapmazdı onlar hiç öyle şey. Yok dikişler mi patlakmış, yok mallar mı defoluymuş da bilmem ne de. 2 dakikada bir sürü maval okudu herif ya. Hay Allah. Çok kötü oldu bu.
Tam da bu zamanda. Sorma ya. Ona da ayrı bir canım sıkkın zaten. Ne yaptın? Bakabildin mi hesaplara? İnceliyorum işte. Nedir durumumuz? Vallahi Cevahir Bey, lafı fazla dolandırmayacağım. Durumumuz hiç iç açıcı değil. Ne diyorsun sen Feraye? Ben demiyorum, raporlar söylüyor vallahi. Gelin bakın, gelin. ...2016 Mayıs'tan beri çöküşteyiz resmen. Feraye hiçbir şey yoktu ya. Nasıl oldu da birdenbire bu hale geldik ben anlamadım ki ya. Yani ben sizi uyarmaya çalıştım aslında. Yani biliyorsunuz ilk geldiğimiz zamanlarda birlikte bayağı hesap yaptık. Evet yaptık. Ben de onu diyorum ya. Ama atölyede de bir sürü aksilikler yaşadık canım. Bu hafta beklediğimiz ödemeler vardı. Onlar gelmedi. Onlarla açıkları kapatacaktık. Numan Bey'in bizimle çalışmayı bırakması da son darbe oldu. Ne işin ya? Merhaba Arzu Hanım. Merhabalar. Kusura bakmayın ne olur. Biraz geciktim. Önemli değil. Ben de yeni geldim sayılır. Ne yaptınız peki? Araştırabildiniz mi söylediğim adamı? Neymiş, neyin nesiymiş? Evet, araştırdım. Ve oldukça önemli bilgiler edindim. Cevahir Özgüçlü. Özgüçlü konfeksiyonun sahibi. Yaklaşık 20 yıldır sektörün içinde. Fason işlerle başlamış ama yavaş yavaş işleri büyütmüş. Peki bu adamın sektördeki yeri nasıl? Tanınan biri. Fakat hakkında pek iyi şeyler duymadım. Nasıl yani? İşleri kötü mü? Yo. Aksine çok iyi. Çok büyük firmalarla çalışıyor. Hani nasıl söyleyeyim? Kaba saba bir adam. İşlerini kolay yollardan halletmek istiyor. Anlayacağınız parayla her yola gelecek bir tip. Güzel. Atölyesi ise çok önemli bir yer etmiş ama piyasada kendine. Çok güzel. Yalnız Arzu Hanım, bunlarla niçin ilgileniyorsunuz bilmiyorum ama bu konu hakkında çok önemli bir bilgi var. Bunu özellikle bilmenizi isterim. Nedir? Bu adamın maliyeyle ya da polisle her an başı derde girebilir. Neden? Çünkü iş yeri ruhsatsız. Yusuf'um selam. Hoş geldin Orhan. Dışarıdan öyle bir görünüyorsun ki, öyle bir dalmışsın ki. Herhalde dedim yeni romanına başladı ha. Hiç rahatsız etmeden çıkıp gideyim istedim de yine dayanamadım. Öyle mi görünüyor? Hayırdır, ne bu hal? Melek, yani Melek Hanım. İşten ayrıldı ya, kendine yeni bir iş arıyor. Ne var bunda? Buna mı üzülüyorsun ya? İş görüşmesine gidiyordu bugün. Yani yine tekstil işiyle alakalı ama bu sefer getir götür işi gibi bir şey. Yani dikişçi falan olmayacak. Yok değil. Tabii zor. Sen de buna üzüldün tabii. Ya daha önce ustabaşılık yapıyordu biliyorsun. Şimdi getir götür işine bile razı. Ya tabii kolay değil be kardeşim ya. Ya Yusuf, şu senin evden gelen para. Hiç dokunmadın bile. Yani meleklere deva olmaz mı bu? Onu diyorsun tabii değil mi? Melek'e söylemeyi çok düşündüm. Ama kabul etmeyeceğini biliyordum. O yüzden hiç söylemedim. Selim'e söyledim, biraz çıtlattım meseleyi. Ama o da hiç dinlemedi bile. Ben de fazla üstelemek istemedim açıkçası. Rencide olmasından korktum. Tabii. Ama Orhan, şöyle yapabiliriz. Sen çevrene hiç olmazsa bir araştırsan etsen. Yani onun meziyetlerine daha uygun, ne bileyim yaptığı işte daha mutlu olabileceği, daha tatmin olabileceği bir iş bulamaz mıyız?
Tamam. Ben bir sorup soruştururum. Ha? Olmaz mı? Eyvallah bre. Nasıl bu hale geldik Feraye? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Diyorum işte. Son dönemde teslimatlar gecikti. Kimi yerlere yanlış gitti. Bunlar hep bize para kaybettirdi, hep. Doğru düzgün de para alamıyoruz zaten. Cevahir Bey, düzen nizam bir kere şaştı mı toparlaması zor oluyor biliyorsunuz. Bir usta başının gitmesi nelere mal oluyor. İyi, kapatalım gidelim dükkanı o zaman. Bu mu yani? Yok canım, o kadar da değil. O zaman ne diye sabahtan beri felaket tellallığı yapıyorsun? Nasıl çıkacağız bu işin içinden onu söyle bana. Aslında daha fazla maddi kayıp vermeden bu sorunu çözebiliriz. Nasıl olacakmış o? Sağlam bir ortakla bu işin üstesinden gelebiliriz. Ortak mı? Evet, dediğim gibi. Böylelikle para da kaybetmemiş olursunuz. Ha? Ortak olmaz Feraye. Ben bu atölyeyi dişimle tırnağımla yaptım. Buralara gelebilmek için neler çektim sen biliyor musun? Yani ben sadece işleri kolaylaştırmaya çalışıyorum. Eğer bir ortak bulabilirsek... Kes sesini be! Hala ortak diyorsun. Yok ortak. İstemiyorum ortak. En başından beri ben vardım burada. Sonunda da ben olacağım. Batsa da çıksa da durum bu. Anlaşıldı mı? Bana bak Feraye. Ben ne seni duydum ne de sen bunu söyledin, tamam mı? Çalıştığım atölyeden çok büyüktü ama görsen Zeynep o kadar dağınık ki. Kumaşlar bir yere saçılmış, ipler bir yerde. Düzen denen bir şey yoktu yani. Sen patronla mı görüştün? Yok, ustabaşıyla. Dediğim gibi düzen yok. Yani olsa çalışırdım ama. Yok, anlattığına göre fena bir yermiş zaten. Yani öyle bir yerde sabah 9 akşam 9 çalışılır mı hiç? Üstelik haftanın 6 günü tam gün. Pazar günleri de öğlene kadar mesai varmış. Ne diyorsun? Asgari ücret bile değil. Yol parası zaten yok. Yok canım, olacak iş değil. Yani bir an düşünmedim değil. Kabul etsem mi acaba diye ama Elif var. Yani bu şekilde onunla ilgilenemezdim. Yok abla, iyi ki kabul etmemişsin. Ne o öyle, insan sömürüsünden başka bir şey değil. Bulursun daha iyisini, merak etme. İnşallah Zeynep. Sofra tamam galiba. Eksik bir şey var mı? Bir ekmek kaldı. Yemeğin altı? Kapattım. Tamam canım. Elif, anne hadi buyurun sofraya. Şimdi Elif oyuna dalmıştır. Ben çağırırım, annemi de seslenirim. Tamam, ben de yemekleri getireyim. Elimden ne geliyorsa fazlasıyla yaptım. Ya hesapların neredeyse tamamını değiştirdim. Cevahir Bey 40 yıl çalışsa bu açığı kapatamaz artık. Güzel. Bir şey fark etmedi değil mi? Yok merak etme. Tereyağından kıl çeker gibi hallettim. Peki bu ortaklık işine ne diyor? O iş biraz sıkıntılı. Ya neymiş, dişiyle tırnağıyla büyütüp buralara getirmiş atölyeyi falan filan bir şeyler. Sen merak etme. Ben o işi hallederim. Nasıl olacak ki o? Sen sabaha kadar atölyenin tapusunu, Cevahir'in kimlik fotokopisini ya da varsa işte böyle ustalık belgesini falan bana maille gönder. Olur. Ama bak dikkat et. Cevahir hiçbir şey anlamasın. Tamam, merak etme sen. Sahi sen ne söyledin? Nasıl ikna ettin atölyenin battığını? Geciken ödemeler olduğu için bizde de açıklar oldu dedim. Bir de geçenlerde ustabaşı krizi yaşadık. Olayın büyük bir çoğunluğunu da ona yıktım aslında. Ustabaşı krizi mi? Evet. Ya Melek atölyeden ayrılınca atölye birbirine girdi. Hatta alıcının bize... Dur bir dakika. Melek işten mi ayrıldı?
Evet, Cevahir Bey'le atıştılar. Bu da çekti gitti. Ne diyorsun? Ne oldu ki? Yok bir şey yok. Ben bekliyorum senin mailini. Melek işten ayrılmış. Melek yoksa ben ne yapayım o kıytırıka söyleyi? Dur sen dur. Anne, amcam artık bizimle yemek yemeyecek mi? Anneciğim, amcan çalışıyor ya ondan. İnci de yok, onu da çok özledim. Eskiden hep birlikte artık yemeklerimiz. Şimdi 4 kişi kaldık. Bir tanem. Ama bak bu sadece bir süreç. Her zaman böyle devam edecek diye bir şey yok ya. Hem sen yemezsen amcan da İnci de çok üzülürler. Düzelecek bir tanem. Her şey düzelecek. Hadi ye bakalım yemeğini. Ablacığım, ne diyordun sen bunlara? Küçük çiçek miydi? Hı. Hadi bakalım bir ye bakayım onlardan. Nasıl yiyor musun sen küçük çiçekleri?
Hoş geldin Ayla. Hoş bulmadım. Gel otursana şöyle, yabancı gibi durma. Yok, almayayım. Ya huyundur. Yarın öbür gün yine inkar edersin falan. Nasılsın? İyi misin? Ya ilgileniyor musun ki? Ya tabii ki ilgileniyorum Ayla. Ya benim seni ne kadar merak ettiğimi bilmiyor musun sen ha? Kaç defa aradım seni? Bir kere bile telefonlarımı açmadın Ayla. Çok merak ettim ya. Ya o kadar lafından sonra ne yapsaydım? Ya hiçbir şey olmamış gibi seninle konuşmaya devam mı etseydim? Bir peçete gibi buruşturup attın beni. Ayla, bak tamam. Ne desen haklısın gerçekten. Ama ben de o an durumun şokuyla söyledim o sözlerin tamamını. Sonradan zaten çok pişman oldum. Ne olur, eğer kalbini şu kadarcık kırdıysam affet beni ha? Olmaz mı Ayla? Ya kırdıysam öyle mi? Ya kırdıysam. Kızlar, şu sıralar Cevahir Bey'e ilişmeyin. Benden söylemesi. Allah Allah. Nedenmiş o? Yani sizi de panikletmek istemiyorum aslında ama... Kız ne oluyor? Çatlatmasana insanı. Ya dün biraz hesap yaptık da. Vallahi üzülerek söylüyorum. Durum hiç iç açıcı değil. Ne demek o? Kısaca şöyle özetleyeyim. Hesapta dağ gibi açıklar var. Ve Cevahir Bey'in bu hesabı kapatması mümkün değil. Ne diyorsun sen ya? Emin misin? Ya emin olmasam size de niye söyleyeyim? Demek geçen hafta o yüzden maaşı alamadık ha? Ay vallahi kız doğru söylüyorsun. İşte kızlar, durum bu. Yani siz her türlü duruma karşı hazırlıklı olun derim ben. Biz ne yapacağız şimdi? Paraları alamayacak mıyız? Ay paraları bırak. Bu adam bizi kapıya koymasa iyi. Geçer yüzüme, acısı kalır gözlerimde. Gurur yakar, içim kor olsa da dilim susar sözlerimle. Dağıtır ayırır bizi kader, uzak bana yasaklı yüzün. Çoğalıp büyüyor içimde keder, ellerimde bir çare hüzün. Tükenip bitiyor dilimde son